¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? En esta ocasión les traigo esta aplicación DAW-Hit, ya que igual sirve para que puedas cambiar tus sonidos de Kontakt. Ya tal vez en el anterior video que subí sobre el MIDI Commander habían algunas personas que no les daba a la aplicación o que no les funcionaba. Ya pueden probar con esto. Nos vamos a la Play Store. Está con DAW-Hit, está con ese logotipo. Ya en mi caso ya lo tengo instalado. Recordarte que tu celular tiene que estar habilitado la opción MIDI para que la laptop reconozca. Ya, pero de todas maneras lo vamos a hacer. Te vas a la opciones de desarrollador de tu celular. Ya, cada celular tiene esa opción. Te vas a buscar luego la opción de USB. La USB está. Aquí lo pones simplemente MIDI. Luego nos vamos a configurar la aplicación. En esta parte de configuración ustedes pueden ver que aquí a mí ya me ha aparecido la entrada USB, ya, porque ya le he conectado el cable USB a la laptop y ya le he puesto la opción MIDI. En esta parte vamos a configurar los controles. Aquí ya me da las opciones del primer control. Ya, aquí arriba lo puedes poner el número que quieras. Yo lo voy a poner 50. Puedes cambiar el logotipo del control, el color y lo guardas, confirmas. Aquí pueden ver, ya tengo el primer control 50. Agregamos otro control más. Aquí ya lo puedes poner otro número, que sé yo, depende de vos. Eso no va a afectar en nada. Lo cambias el color si gustas. Lo guardas. Agregamos otro control más. Podemos cambiar esto. Lo cambiamos 52. Y lo guardamos. Vamos a agregar un cuarto control más. En esta parte lo cambio de número, lo cambio de color atrás y lo guardo. Solo eso. Lo puedes girar la pantalla de tu celular tal vez para más comodidad. Aquí ya tenemos 4 controles, el 50, el 51, 2 y 3. Para este video solamente vamos a usar 4 controladores. Ya, puedes ampliarlo más controladores si deseas. La aplicación te da esa opción. Abrimos el Kontakt, hacemos la conexión del celular a la laptop. Luego nos vamos a esta opción, configuraciones. En esta parte ya te va a aparecer la opción USB. Ya, lo picas allí para que el Kontakt te reconozca el celular. En esta parte del Kontakt ya te vas a la opción de configuraciones MIDI. A mí ya me ha reconocido el celular con MIDI función. Mi teclado está con XPS10. Ya, la opción del celular lo pones en port B. Importante, ya, port B. En esta parte vemos que todo esté bien y lo cerramos. Vamos a cargar, por ejemplo, un piano que tiene 4 controladores internos. Por ejemplo, este piano electrónico tiene un pad y también tiene unos violines. Ya, generalmente este tipo de patch es un poquito complicado manejar con el mouse, ¿no ve?
y la aplicación te va a servir mucho para esto. Importante, nos vamos a esta opción de aquí, lo pones en la opción Omni, porque si lo pones en la opción A está para tu teclado, ¿ya? Y la opción B lo hemos puesto para la función del celular. Entonces esta opción Omni ya se va a ir para los dos. En esta parte haces clic derecho, Leart MIDI, haces clic ahí. Aquí ya puedes ver, por ejemplo, que tu celular ya lo puedes manejar, el primer controlador. El segundo igual, clic derecho. Y como pueden ver ya está cambiando. Este tercero igual. Y este cuarto igual, clic derecho. Como pueden ver ya lo puedo controlar desde el celular. A ver, vamos a tocar un poco. Bueno, eso sería todo respecto a esta aplicación DAW Hit. La verdad muy buena, me gustó mucho. Y es más que todo, ¿no?, para esos tipos de patch que tienen perillas internas en el contact, ¿no? A veces es medio difícil manejarlas con el mouse y todo eso. Bueno, espero les haya gustado y sirva este video. Será hasta la próxima. Chao, chao.